Vibracion Cultural Volumen 3, Downtown Food and Art Festival, den Weststraat. Esaki no ta e prome biaha cu nos ta organisa Downtown Food and Art Festival. For di aña 2022 nos ta bin organisando cu e meta pa revitalisa Weststraat. Sigur en grande aña akinan cu nos tin tur nos artesanonan local, nos tin musiconan cuminsando for di young te grandi cu ta haciendo nan performance awe nochi. Cu e meta pa nos pone cultura vibra den barionan y e biaha aki ta toca turno na Weststraat. Awor, nos por mira Lero Orquesta tambe forma parti di esaki e muchanan. Kico esaki ta significa? Bon, esey ta yena mi cu hopi emocion. Nos a bringa pa nos haya Lero Orquesta awe, pa sobra nan ta e futuro di Aruba en cuanto di nos herencia, nos cultura, nos musica. Pues pa nos ta sumamente importante pa nos percura pa e hobennan, e muchanan ta forma parti tambe di eventonan grandi. Anto, no ta solamente banda grandinan ta haya oportunidad pa plataforma, pero nos hobennan, nos muchanan cuminsando for di edad di 8, di 6 aña bay ariba, tin un plataforma tambe cu nan por demostra nan talento den gran forma. Well, nos ta hopi agradecido na tur persona cu ta participando, e artesanianan, cu nos tin participacion di mas di 52 artesano. Esey ta demostra cu Aruba ta rico na cultura, rico na creatividad. Pa nos, sigur como Impact Hub Foundation, ta un estimulo pa nos sigui diversifica nos economia cu arte y parti creativo. Pues, gradici sigur Cede Aruba pa duna nos oportunidad pa comparti Vibracion Cultural Volumen 3, conhuntamente cu The Music Hub Foundation y Impact Hub Aruba Foundation, pero sigur sponsorsnan cu a haci esaki posibel, cu Aruba Tourism Authority, Aruba Ports Authority, Harbor House, tur restaurantnan situa na Harbor Walk Pier, cu ta contribuyendo en grande pa e evento aki, y sigur tur comunidad di Aruba, cu a sa di support nos y contribui na e sector creativo di Aruba.